हेलो किड्स, आई हैव सो मेनी कलर्स फॉर यू। मेरे पास आपके लिए ढेर सारे कलर्स हैं। लेट्स लर्न कलर्स नेम। चलिए जानते हैं रंगों के नाम। रेड कलर, ये है ब्लू कलर। पिंक कलर, ब्राउन कलर, येलो कलर, वायलेट कलर, ब्लैक कलर, ये है ऑरेंज कलर, ये ग्रे कलर, ये स्काई कलर, लाइट पिंक कलर। Today we will learn similar alphabet. आज हम पढ़ेंगे similar alphabet. Let's start. Brown color A, red color B, violet color C, light pink color D, sky color E, brown color A, red color B, B, violet color C, C, sky color E, E, light pink color D, D, A, B, B, C, C, D, D, E, E, orange color F, pink color Z, yellow color H, blue color I, black color J, orange color F, pink color G, G, yellow color H, H, blue color I, black color J, J, orange color F, pink color Z, Z, yellow color H, H, blue color I, J, orange color K,
light pink color. L. Brown color. M. Red color. N. Violet color. Violet color. O. Orange color. K. Light pink color. L. Brown color. M. Red color. N. Violet color. O. Orange color. K. K. Light pink color. L. L. Brown color. M. M. Red color. N. N. Violet color. O. O. A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. H. H. I. I. J. J. K. K. L. L. M. M. N. N. O. O. Bye bye. Thanks for watching. Please like and subscribe.